Un colaboracion tremendo entre varios partidonan cu ta tanto entertainment cu educacional, mescos cu Cas di Cultura. Y nos ta yama e publico carnavalesco di Aruba mei mei di aña asina pa bin disfruta di algo hopi bunita, un colaboracion cu a wordo realisa den 2 aña di tempo, cu nos a traha hopi duro pa esaki. Y nos tin partners na manera Scol di Musica Rufo Wever, Club di Movimento, Fidelinas Entertainment di Hulanda y Cas di Cultura mes como production company bo por bisa. Please, nos ta yama e pueblo carnavalesco di Aruba, bin wak algo full diferente. Mei mei di aña, hopi bia nos a tende reaccion cu carnaval ta solamente februari y no tin nada di calypso ta wordo toca. Pues nos a dicidi di bini cu algo cu toch ta algo ampliamente carga den nos comunidad, tanto riba e vlak di bailamento, e vlak di musica, kiermen algo hopi ban bisa laagdrempelig y toegankelijk, accesibel, pa full nos comunidad bin wak y comprende y disfruta. Fidelinas is a company that strives to educate and display Carnival in its true essence. Using our international advantage, we are able to combine different cultures, thus presenting Carnival in a most authentic and historically accurate way. With people hailing from Brazil, Congo, Amsterdam, Suriname, St. Martin, and even Aruba. We have collaborated with local art schools on the island and created a unique blend of cultures, roots, and rhythms. We also are offering workshops free of charge, no experience required, and open to all ages. So come, join the workshop, come see the show, and join the fun. Mi kier welcome boso tur pa bin Cas Cultura, diabierna anochi di 8 pa 9 or di anochi, pa bin wak show Cultures of Carnival. Boso ta mester ta prepara pa wak un show super bunita, cu diferente ritmo di Brasil, tambe nos Carnaval Dushi di Aruba y un tiki aki aya extra diferente ritmo cu bo por enjoy relaciona cu Carnaval. Clube de Movimento bay ta presente, Escola de Música Rufo Wever y Fidelinas Entertainment Grupo. So, mi ta spera bo diabierna, sin falta aki na Cas Cultura. Mi a wordo puntra pa colabora cu e proyecto aki como Scol di Musica Rufo Wever, supplying algun percusionista, cu mi conoce algun alumno di muziekschool. Mi a bisa cu nos a rehearse ayera, nos a intercambia idea, anto esaki tambe ta un proyecto hopi bunita. Nos ta combinando ritmo descendiente di Africa, Caribe, anto cu baile, cu tambe ta un proyecto hopi hopi informativo, hopi bunita, hopi energetic. Anto mi ta invita full pueblo di Aruba tambe pa bin wak e proyecto aki nan, e concierto aki nan dia 29 y dia 30 di augustus. Mi ta spera boso tur, tambe alumnonan di muziek. Si bo gusta muziek, bo gusta ritmo, bo gusta baila, bin wak e show aki nan, pasobra e ta incorpora tur elementonan cu ta uni nos y cu ta haci nos diferente, pero mas importante, locual ta uni nos. I am Beatriz Ballarin. My work with this project is to broaden the perspective of what is samba beyond the glitters and feathers. I've accepted this beautiful challenge of portraying stories of resistance, power, and spirituality that have brought this culture to where it is today. A tree is just as tall as its roots are deep, and with this show and with all our work, we are making sure that those roots are not forgotten. Mi nomber ta Joshua Garcia. Ami practicamente a lanta aki na Cas di Cultura bailando casi full mi bida. Mi ta hopi contento di por presenta mi mes hunto cu Fidelinas Entertainment awe, cu nos por duna diferente workshops, nos por duna unda nos cultura a crece aden y tambe cu mi a wordo introduci na e Brazilian culture, na samba culture, unda cu awe nos por presenta esaki na boso. Dus please, mi ta invita tur hende pa bin wak e show, pa participa hunto cu nos y nos ta bay duna nos best con bay bin.